Næstur tekur til mál Gylfi Magnússon, dósent í viðskiptafræði í Háskóla Íslands, en hann kennir einkum hagfræði, fjármál og skyldar greinar. Og Gylfi er vesturbæingur og káeringur af líkama en kannski meira af sál, af því að Íþróttasamband Íslands er formlegu þáttakandi hérna á málþinginu. Þá er sjálfsagt að geta þess að Gylfi, hann skokkar af og til, og ég get vitnað það því að hringurinn sem hann tekur hérna gjarnan vestur ægisíðuna, hann er kallaður ráðherrahringurinn, og það fyrir því kannski að vel á því að þetta er indi Gylfa, hann kallar þetta boðhlaup kynslóðana, en Gylfi hann nam í Vesturbæjarskóla, Hagaskóla, MR og loks viðskipt á Hagfræði Háskóla Íslands áður en hann lauk doktorsgráðu frá Yale haustið 1990. En sá skóli er í 11. sæti við bestu háskóla heims, samkvæmt lista Times Higher, og þar er reyndar Háskóli Íslands númer 269 af 17.000 háskólum. Og Gylfi, hann tekur bara við, ég er með enn lengra mál hérna, en við erum farin að svindla svo tímanum að ég ætla ekki að vera að halda Gylfa frá okkur öllu lengur. Gjörðu svo vel, Gylfi. Já, þakka þér fyrir Jónur og komið sæl. Ég ætla bara að vinda mig strax í þetta tímans vegna og byrja á þessu fallega ljóði sem að við þekkjum auðvitað öll og er hluti af menningararfinum okkar, hluti af því sem að gengnar kynslóðir hafa skilið eftir fyrir Íslendinga nútímans og framtíðarinnar. Ljóðið hefur ákveðna skýrskotun til erindisins vegna þess að oft heyrist að við sem búum á jörðinni hverju sinni, við eigum ekki þessa ríkisstjörnu, heldur höfum hana að láni frá afkomendum okkar. Og þar er vitaskuld verið að vísa til þess að kynslóðir koma og fara. Hver fær í arf þar sem að fyrri kynslóðir hafa skilið eftir og skilur að samaskapi eftir arf fyrir næstu kynslóðir. En þetta á ekki bara við ríkisstjörnun okkar í heild. Heldur má einnig nota þessa samlíkingu til að skoða samskipti eða viðskipti kynslóða innan hagkerfa einstakra landa, svo sem Íslands. Börn eru auðvitað alinn upp að foreldrum og á kostnað fullorðina. Þeir verða svo sjálf fullorðin og alveg upp eigin börn. Þeir fullorðnu verða loks aldraðir og skilja hagkerfið eftir í höndum næstu kynslóðar sem þeir jafnfram treysta að muni annars framfærslu sína á 11 árunum. Þannig hefur þið endalausa boðhlaup kynslóðana gengið frá því sögur hófust og sjálfsagt fyrir þann tíma líka. Þó hefur auðvitað ýmislegt breyst. Með aukinni velmegun og auknu langlífi sem við höfum nú aðeins talað í morgun, í dag segi ég, þá hefur sá hópur sem hefur þegar skilað sínu og horfið að vinnumarkaði farið sífellt stækkandi og mun fyrir sjálega enn stækka næstu áratugi. Á Íslandi og öðrum vesturlöndum og raunar fleiri löndum utan vesturlanda. Þegar þjóðverjar á 19. öld undir forystu Bismarck komu á ellilífeyriskerfi fyrsti ríkja, þá var miðað við 70 ár sem var þá aldur sem að ef til vill 1% þjóðarinnar náði. Nú er ellilífeyrir oftast miðað við lægri aldur, 67 ár er viðmiðið hérna á Íslandi og það er miklu hærra hlutfall þjóðarinnar sem nær því að fara á eftirlaun og margir lifa lengi, jafnvel marga áratugi eftir að þið fara á eftirlaun. Þetta eru lífslíkur við fæðingu, við vorum nú með nánast sömu tölur hérna áðan, þannig að ég ætla ekki að útskýra grafið það svo sem skýri sig meira að minna sjálf. Aukin velmögun, þar að segja sífellt betri veraldleg lífskjör, hafið þetta ekki komið af sjálfu sér. Hver kynslóðin á fætur annari hefur skilað til næstu kynslóða samfélagi eða hagkerfi sem er öflugra en það sem að hún tók sjálfið. Breytingarnar hafa verið ótrúlegar, sérstaklega á 20. öldinni. Afar mínir og ömmur, þau voru öll fjögur fædd á síðasta áratug 19. aldar. Þeirra kynslóð fékk jarf frá foreldrum sínum og öðrum forfeðrum, samfélag sem var ólýsanlega miklu fátækara en það sem við nú þekkjum. Munurinn er nánast óskiljanlegur. Framleiðsla á mann var þá eitthvað það bil 1/15 af því sem hún er nú ef við reynum að gera tölurnar sambærilegar. Og þetta graf sýnir þróun hugtak sem að hagfræðingar nota mikið, verg landsframleiðsla og þetta á allt saman að vera á föstu verðlagi, þannig að þetta er ekki vegna verðbólgu
og við sjáum vöxtin. Bláa línan verg landsframleiðsla á Íslandi og hún samsvarar eða skalinn fyrir hana vinstra megin. Rauða línan sýnir verga landsframleiðsla á mann sem vex aðeins hægar vegna þess að landsmönnum hefur fjölgað og hún svarar til hægri skalans. Og þessi lína virðist nú vera dálítið brött og fara upp á við þið. Og það gerist þrátt fyrir að skalinn sé mjög sérstakur. Þetta nefnilega það sem kallað lógarithmísku skali sem þýðir að milli tveggja lína tíföldun og við berum saman eina línu og þá sem tveimur ofar, þá það hundraðföldun. Þannig að þetta alveg ótrúleg vöxtur og reyndar Ísland ekki einstæmi í þessu, það hefur verið svipuð þróun í öðru löndum í okkar heimsluta, kannski byrjað aðeins fyrir sum staðar og síðar annar staðar en svona grundvallaratriðum sama þróun. Og þetta auðvitað vegna þess að þær kynslóðir sem að koma og fara, þær skilja eftir sig sífellt betra bú, allavega á þann mæli hvarða hversu mikið þetta búa til að vörum og þjónustu hverju sinni. Undir lok 19. aldar, svo við reynum nú að skilja hvað felst í því að landframleiðsla mann 15 faldist, þá áttu Reykvíkingar ekki vatnsveitu, engar rafveitu eða hitaveitu, ekkert símkerfi og skólpið rann í opnum skurðum óupplýstan bæinn. Landsmenn bjuggu flestir í moldarkofum, vegakerfið var að mestu frumstæðið troðningar, brýr, sárafáar, mennta og heilbrigðiskerfi sem engan veginn stæðist nútíma kröfur og svo mætti lengi telja. Þessi kynslóð, jafnaldrar afa, minna og amma, nú öll horfin af sjónarsviðinu, en hún og þær sem á eftir hafa komið, hver á fætur annari, hafa byggt upp sífellt ríkara og afkasta meira hagkerfi. Að sönnu hafa Íslendingar það misgott, en nútíma þægindi, hiti, ljós, rennandi vatn, nægur matur og miklu betri húsakostur en forfeður okkar gat dreymt bjóðast á öllum. Við getum eitt myrkrinu og kuldanum sem þjakaði Íslendinga öldum saman með því að íta og rofa eða snúa krana. Það þykir svo sjálfsagt að við leiðum margt einu sinni hugan að því. Arfi kynslóðan þó auðvitað ekki allur mældur í krónum. Fyrri kynslóðir skiluð Íslendingum nútímans og framtíðarinnar, almennt góðu samfélagi með lýðræðishefðum, virðingu fyrir mannréttindum, góðu mannlífi, meiri þekkingu, listalífi og listaverkum, þar á meðal ljóðum Tómasar og svo mætti lengi telja. Þannig að ungu kynslóðurnar hafa á hverjum tíma fengið sífellt meiri arf frá kynslóð fóreldra sinna. Fyrir vikið eru Íslendingar nú afar rík þjóð. Í gjörvallri mannkynsögunni eru sárafá dæmi ríkari þjóðir. Við erum einhverjum skrefum og eftir normunum nútímans á þennan mælikvarða og kannski nokkrum þjóðum öðrum, en þar með það upptal. Og þessi glæra krefst nú kannski smá skýringar, en þetta eru útreikningar mínir á því sem ég kalla verðmæti hagkerfisins, sem að er eiginlega geta íslenska hagkerfisins til þess að búa til vörur og þjónustu fyrir kynslóðir nútímans og framtíðarinnar hverju sinni. Þetta líklega svona áakiska 50.000 miljardar króna núna en var við lýðveldisstofnun kannski 50 af því og við vitum svo sem ekki nákvæmlega hvernig þetta mun þróast í framtíðin en jafnvel þótt að hægi mjög að hagvexti að þá allt útlit fyrir það að verðmæti aukist talsvert til viðbótar við það sem að hefur aukist til þessa. Neysla hefur auðvitað aukist í takt við þetta frá einni kynslóð til annarar. Enga neysla mikið en samneysla, þar sem neysla á ýmsum gæðum sem greiddur af skattkerfinu og veitt til íbúana fyrir tilstilli hins opinbera enn meira. Börn sem fæðast þessa mundir geta vænst þess að samanlögð enganeysla þeirra verði sem samsvarar 84 miljónum króna á ævinni og samneysla 53 miljónum króna á verðlagi nútímans umreiknað með svo kallari núvirðingu sem ég ætla ekki að útskýra hérna tímans vegna. Og hér höfum við einhverjar tölur þetta sem að sína ímyndaða meðal einstaklinga sem að það svo síðast fættur 2010, það barnið. Foreldrarnir eru líklega svona 30 árum eldri, það það bil meðalaldur foreldra við fæðingu barna núna og af og amma þá fættu 1950 og langamma 1920 og við sjáum hvernig neyslan hefur vaxið gríðarlega hluta til vegna lengingar ævinar
en aðalega þó vegna þess að neyslan bara einfalla meiri á hverju ári. Og einkaneyslan vegur þyngra og er meiri en samneyslan hefur samt vaxið enn hraðar frá því að vera nánast engin á 19. öld yfir í það að vera talsveit stór hluti þjóðarkökuna núna. Þessar miljónir sem ég var nefna á það, það það byrð 22% meiri einkaneysla og 73% meiri samneysla en hjá kynslóð foreldrana. Það sé að það sem að börn í dag geta vænst eða börn sem voru að fæðast núna á síðustu árum í samanburði við það sem að kynslóð foreldra þeirra gat vænst. Kynslóð foreldrana, hún þá líklega fætt svona 1980, það munna enn meiri á henni og kynslóð afana og amana. Einkaneyslan 74% meiri hjá foreldrunum heldur en af og ömmu og samneyslan 170% meiri hjá foreldrum heldur en af og ömmu. Geta hagkerfisins til að framleiða vörur og þjónustu fyrir kynslóðir nútímans og framtíðarinnar verður sífellt meiri. Margt bendir reynda til þess að það muni hægja á vextinum. Hann verði næstu áratugi ef til vill helmingur þess sem hann var á 20. öld og jafnvel minni en það. Þar kemur margt til meðal annars fyrir sjáanleg full nýting ýmissra náttúruauðlinda, óhagstæðari aldursskipting þjóðarinnar og hægari tækniframfarir. Og við vitum svo sem ekki nákvæmlega hvernig framtíðin mun þróast, en það ekkert útlit fyrir það að hagvöxtu verði jafn hraður á 2001. öldinu og hann var á þeirri 20. og kannski engin þörf fyrir það heldur. Þessi arfleið sem kynslóðu byggju upp og skilji eftir fyrir afkomendunar þýðir hins vegar ekki að aldraðir séu almennt sterk efnaðir þó þeir skili góðu búi. Í einhverjum tilfellum eru þeir það auðvitað, en flestir aldraðir eru ekki sterk efnaðir. Eignirnar eru að vísu mestar hjá þeim sem komnir eru á efri ár og hafa lagt til hliðar áratugum saman. Við skoðum tölur og skattskýrslum um hreina eigna, þá það einfalla þannig að þeir sem eru kannski 70, þeir eiga mestar eignir og þeir sem eru nýkomnir úr skóla eiga yfirleitt litlar eignir. Og jafnvel minni eignir engar eða bara námslánin sín. Þeir sem eru komnur á efri ár, þeir hafa lagt til hliðar áratugum saman, kannski fyrst og fremst í kynu lífeyriskerfi, en einnig á annan hátt, til dæmis með því að greiða niður húsnæðisskuldir. Af ýmsum ástæðum er þrátt fyrir þetta staða þeirra sem nú eru ellilífeyrisaldri talsvert verri en hún verður fyrirsjáanlega hjá þeim kynslóðum sem ná þessum aldri, þessi ellilífeyrisaldri, síðar á 2001. öld eða næstu áratugum. Ein ástæðan einfaldlega sú að þegar að þetta fólk, þessi sem nú á ellilífeyrisaldri, var á vinnumarkaði á síðar hluta 2000. aldar, voru tekjur almennt lægri en þær eru nú og verða fyrir sjálega næstu áratugi og því var minna hægt að leggja til hliðar. Þá kom almenna íslenska lífeyriskerfið ekki til sögunar fyrir 1970, Þannig að þeir sem voru á vinnumarkaði fyrir þann tíma unnu sér ekki inn nein réttindi, allavega ekki fyrir en að lífeyriskerfið hafa komið. Því til viðbótar brunnu eignir lífeyrissjóðana upp jafn harðan á verðbólgu báli allan 8. áratuginn og iðgjöld í lífeyrissjóði voru lægri fyrstu ár kerfisins heldur en nú. Allt þetta þýðir að lífeyrisréttindi núverandi lífeyristega eru almennt frekar slök. Samanborið við það sem þær kynslóðir sem fæddust á viðreisnarárunum eða síðar og eru ekki ennþá komna á réttulun allavega ekki nema kannski þeir allra helstu geta vænst þó þá verði hlutfæðslega talsett fleiri á ellilífeyrisaldri en nú meðal allir þjóðarinnar er að hækka eins og ágætlega kom fram í fyrsta erindun Þetta er vissulega umhugsunarefni Samfélag sem jafnríkt og því íslenska hefur vel efni á að tryggja þeim sem byggðu upp þetta sama samfélag viðunandi lífskjör eftir að þeir hafa dregið sig í hlýja á vinnumarkaðanum Það getur vart talist óréttmætt krafa en það verður auðvitað að takast á hinum pólitíska vettvangi. Að lokum þetta, hafa ber í huga að þótt veraldleg lífskjör batni þegar framlíðast undir, þá ekki þar með sagt að hver kynslóð verði hamingjusamar en svo næsta undan. Samhengið á milli lífshamingju og landsframleiðslu eða kaupmáttar er flókið. Hér verður ekkit fullert það hvort Íslendinga verði almennt hamingjusamari á 2001. öldin en þeirri 20. Við verðum kannski ríkari, en ef viðmiðið sem við notum þegar við leggjum mat og lífskjör okkar hækkar jafnharðan, verður markið alltaf utan seilingar. Í þessu samhengi má benda á hve algengt hefur verið undanfarin ára að Íslendingar beri lífskjör sína að tekju saman við normenn.
Það er umhugsuna verð enda normenna einn allra ríkasta þjóð í heimi með landsframleiðslu mann sem langt yfir meðaltali Evrópuríkja byggt á miklum olíuauði sem dreifist á tiltölulega fámenna þjóð. Með þetta viðmið líklega lítil von til þess að Íslendingar líti á sig sem ríka þjóð nema við finnum olíu líka. Ungir Íslendingar hafa hins vegar ekki ástæðu til annars en að vera hæst ánægðir með lífskjör sín svona í sögulegu og alþjóðlegu samhengi. Berið þeir þau saman við lífskjör foreldra sinna eða af og ömmu eða jafnvel forfeðra þar á undan að þá kemur ljós að þeir hafa það afskaplega gott. Og þeir eiga einmitt þau lífskjör gegnum kynslóðum að þakka. Kæra þakki. Gylfi, þetta voru svona mögnu gröf sem varst að sína okkur að náðan rosalegu vöxtur og það vakti svona athygli mína að þessi mikli vöxtur hann í alveg fullkominni mótsögn við gengisþróun íslensku krónunar þannig að hérna Já, það væri hægt að alveg rétt ef við teknum kaupmót krónunar á móti þá liti hann akkurat en, við erum öfugt út En hins vegar þetta í samræmi við fjölgun eldra fólks, þessi gröf, þannig að þar kannski eitthvað samengi eða hægt að líta þannig á það. En við erum að tala auðlegð þessara þjóðar og að það sé mikil framleiðsla á hvern íbúa. En þú sem náttúrulega fyrirverandi pólitíkus getur þá líka kannski rýnt í þetta með mér hvernig standir umverulega á því að okkur takist ekki betur en okkur hefur tekist að skapa svona betri aðstæður fyrir eldra fólkum við gert? Jú, það er auðvitað, ég verið að segja eins og aðrir hérna undan sem að fengi erfiða spurningar, sko, hvað fæ ég marga daga? en það er auðvitað þannig að við megum svo sem ekki alveg mála hlutin allt og dökum litum, það hefur margt verið vel gert. En það er auðvitað þegar við erum að tala um fjær sem að veitt er úr sameiginlegum sjóðum í einhverju opinbera þjónustu að þá þarf að kljást það á vettvangi stjórnmálana og líklega hafa aldraðar einfaldlega ekki verið nógu öflugur þrýstuhópur til þess að knýja fram það sem að allavega mér og sjálfsagt mörgum öðrum hefði fundist æskilegar umbætur en það má velta því fyrir sér hvort að það mun ekki breytast þegar að aldraði verða sífellt stærra hlutfall þjóðarinnar Vilmundur var held ég með töluna 100.000 hvort það voru eldri en 67 ára eða ég man ekki alveg hvernig það var en það segir sér sjálft að 100.000 manns með atkvæðisrétt þeirra rödd mun heyrast þegar það er að kemur Fleiri spurningar úr sal, já En sem hagfræðingur finnst ég verið að mannauður eða auðurinn í eldri borgurum sé nýttur nógu vel eða sem sagt nýtist nógu vel Nei, ég held að það sé ekki og það er margt sem margt að skoða í því samhengi Eitt er að viðmið það hvenær fólk fer út af vinnumarkaði voru almennt sett þegar að lífslíku voru talsveitt minni þannig að margir fara út af vinnumarkaði löngu áður en það svona nokkrar eðlilegar líkamlegar eða andlegar ástæður til þess og gera engum greiða það gera engum greiða að þvinga einhvern sem að er í fullu fjöri og vill vinna til þess að hætta að vinna af því að dagatalið segir að hann sé komin yfir einhvern tíma svona eins og mjólk sem að rennur út í ískapnum það er auðvitað ekki þannig ég held að sveigjanlegri starfslok og hugsanlega mörgum tilfellum með því að fólk fari í hlutastarf og fari kannski svona meira í mentor hlutverk en losni undan kannski því sem að yngra fólk á auðveldara með
að sinna að það væri mjög æskilegt bæði fyrir það að hægkerfi njóti krafta þessa fólks og ekki síður fyrir fólki sjálft í það getur verið mjög niðurdrepandi að vera settu til hliðar af samfélaginu löngu áður heldur en manni finnst þér að koma tími til þess sjálf. Jánus hérna með eina spurningu. Takk fyrir gott erindi. Það einhver ávinningur fyrir þjóðina að efla heilsu, hvaða hagkerfi varðar? Já, það held ég að sé alveg örugglega rétt. Ég hef að vísu ekki rannsakað þannig sjálfur en það segir sig sjálft að hraustara fólk hvort sem það komið á ellilífeyri eða er ennþá á vinnualdri að því ekki bara líður betur að það líka afkastar meiru og hvort tveggja er æskilegt og þar fyrir utan þá getur þetta dregið úr ýmiss konar þjónustu sem að fólk þarf á að halda eins og var nú reyndar rakið hérna mjög vel með kransæðasjúkdóm og fleira í morgun þannig að ég held að fjárfesting í lýðheilsu með forvörnum og fleiri slíku sé líklega einhver arðbærasta fjárfesting sem að samfélagi getur lagt í Ég þor ekki að skjóta það í beinni útsendingu en það alveg örugglega herra heldur en við erum að nota núna. Þú talaðir að eldri borgarahópurinn gæti orðið sterkari og sterkara þjóðfélagsafl heldur en þeir hafa verið kannski hingað til. Gæti þetta ekki bara heilsu vegna heldur gæti menntun þetta fólk sem að nú að verða gamalt það hefur meiri menntun heldur en það sem áður var og gæti þar af leiðandi kannski haft öðruvísi vit á hlutónum á móti stjórnmálamönnunum gæti þetta haft mikil áhrif Já, ég held að þetta skipti allt máli að þegar þjóðin almennt að mennta sér betur og það skila sér auðvitað í því að aldraðir verða betur menntaðir líka nánast bara óhjákvæmilega að það gæti í einhverjum tilfellum aukið slagkraftir á hinu pólitíska sviði þeir sem að skilja vel samfélagið að þeir eru líklegri til þess að geta breytt í heldur en þeir sem að hafa kannski lítið hugsað samfélagsmál og lít mennta sig til þess Jæja, ætli við höfum þetta ekki bara síðasta svarið og við viljum við klöppum fyrir Gylfa en svo kemur hann hellingur hérna upp með smá samantekt.